ndakulandira ku program imeneyi. Ndathokoza kwambiri. Ndiye inu ndamene munasankhidwa kukhala nduna ya chitetezo cha mdziko, mwina nkhani khale noti munayambira pati? Choyamba ndithokoze kwambiri president a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pondipasa mwayi umenewu otumikira dziko la Malawi pa mpando woyang'anira chitetezo cha mdziko. Atandisankha ndipo talumbira kutenga mpando umenewu. Chimene tinachita choyambirira kunduna kwathuku ndikuyitanisa mabwana akuluakulu amene akuyang'anira madepartment amenewa. Poyamba ndilongosole ndi kunena kuti mu nduna mwanga ndi madepartment 5. Madepartment 5 amenewa yoyambirira kwambiri yomwe tonse timayidziwa ndi department ya police. Komanso tikachoka uko timapita ku department ya immigration, department ya prison, department yoona zakalembera ya unzika NRB, komanso department yoyang'anira ma refugees. So kuli department 5 mu nduna wa chitetezo cha mdziko. So nitasankhidwa kumene ntchito yoyambirira kuchita inali yofuna kumvesesa kuti kunkhani ya chitetezo ku polisi kuti lipati. Titayitanisa inspector general komanso ma senior officers yawo ndikukhala nawo pansi ndikuwamvesera maka kuonesesa kuti tione nkhawa zimene Malawi ali nazo ku nkhani ya chitetezo, komanso kuti alipati, zovuta zimene ali nazo nzotani, komanso kupita patsogolo tipange zotani. Tinachita chimozimozi ndi anzathu aku immigration, komanso chimozimozi anzathu aku prison, aku National Research Bureau, komanso sayiwala anzathu aku prison. So ntchito yamba inali yofuna kuti tintamvesesa bwinobwino kuti madepartment alipati ndipo tikupita kuti zovuta zawo zotani. Ndicho linga choti titumikire Malawi mwakadaulo komanso mmene malamulo a dziko lino akufunira. Ndiye mwina timafuna kuti tiyambire pa nkhani yokudzana ndi ma passport kamena chiphaso choyendera cha dziko la Malawi. Nkhani imeneyi ndi imene yakhala ikuvuta kwambiri pa zaka zingapo zapitazi. Kuti munthu apeze passport zikhala chinthu chovuta kwambiri. Timafuna tidziwe kuti kunduna kwanu mukutani pofuna kuti no Amalawi azitha kupeza chiphaso chimenechi mosavuta. Zonadi ndipo ndivomezana nawo Amalawi kuti ma passport chikukhala kuti ndi chinthu chovuta kuchipeza. Vuto limene lipoyamba zinthu zinali bwinobwino zinkenda bwinobwino mbuyomu. Even nthawi imene ife achipani cha DPP timachoka mboma 2020 tinasiya ndituti ndi kampani timati ya Technobrain. Andi kukoma kwake kuti a Technobrain ndi boma la Malawi panali mgwirizano ndithu tinayigula system inali yathu. Chimene ife ngati Malawi tikananiya kuchita kunali kungopeza ma booklet chabe ndi kumachita print ma passport toka. Komano momwe tinamvera pakatipa kuti system yakuti inachidwa haki sitikuza kuti zinatani. Ndiye anayisira mbuyomu kuyesa kupeza Amalawi eni wake kuti azithe kuchita print ma passport zimene zinativutanso. Kena kumapito kwake kunapezeka kuti tinachita contract ndi amadrasi. Andi mmene ndimalongosola sabata imodzi yapitayi tinatero kuti amadrasi watinachita nawo contract ya 5 years. Komano chimene chinachitika chinachona kuti tinagwizana kuti tapasa upfront payment ya about 60% imene ili ngati 17.9 million US dollars. Ndiye titatero boma linayisirapo nthawi imeneyo kulipirako pang'ono. Pa nthawi imene ife timabwera mboma mu September tinapeza kuti alipirako 9 million out of 17. Kusonyeza kuti kunasalira ndalama zina almost 9 million iso. Yonse pamodzi ndanenera inali 17.9. Tinayisirako kwaitana madrasa kukhana pansi kukambirana nawo. Chifukwa nthawi imene tinkafika mboma kuti mavuto amene wati alipo ndithu. Komanso titacheza ndi akuluakulu ku immigration atatiuza kuti vuto limene lilipo. Ndi tinaona chanzeru kuti ngati unduna tikhale nawo pansi madrasa mwina tikambirane nawo kuti dziko la Malawi tikuvutika kwambiri pa nkhani ya forex ndipo athe kumvesa mavuto athu ndi kuti pa mgwirizano tione kuti tipanga bwanji. Ndi anatimvera ndithu tinapasako 2 million chimene chinapangisa kuti mu January momwe mukumayambirira wiki yoyambirira anatibweresera ma booklets about 10,000. Komanso anati mwina tsiku leroli kumadzulo kuno tikati kulandira ma printers ena ma heavy duty printers amene amatha kuchita print ma passport books 2,000 pa tsiku. Ndi chikhulupiriro kuti ma printers amene wakafika komanso ma booklet amene wakafika vuto limene likhala likupita kumapeto.
chimene tikufuna ngati akunduna mogwirizana ndi immigration ndikuonesesa kuti system ibwerere mchimake tikhale ndi system imene kumatha kuchita print ma passport kumpoto komanso kuchita print ma passport ku Mangochi komanso ku Blantyre. Tikatero ndiye kuti tikha kuti mwina vuto limene talipewa komanso tikuyesesa kupempha amalawi onse maka amene akumakhala kuti ali ndi mavuto ku immigration iko tapeza njira zina zoti azitha kutiuzanso kunduna kwathu kuti tithandizane nawo kuti kalandidwe ka passport isamakhale ntchito yovuta kwambiri kuti ndalama yokhayo fee yokhayo imene boma limalipira ikhale yokhayo imene kuboma tikuidziwa kuti anthu ayenera kuti azilipira. So tikuyesesanso kuteteza aine ake amene akufuna mapassport wakuti katengedwe ka mapassport kakhale kosavuta kwambiri. Popeza mwayika mbakale nkhani ikhudzana ndi kuti mukuyika njira zotetezera kumamveka nkhani zambiri ku immigration kuti munthu amatha kulipira mwina pamwamba pa ndalama imene akupereka kumalipira almost 100,000 olo kulipira times 2 ndalama imene amayenera kuti alipire ya passport. Mwina mutatitambasulira kuti mwayika ndondomeko zotani zotetezera nkhani za katangale ngati zimenezi. Vuto la katangale ku immigration tivomere kuti lilipo ndithu chifukwa taliona ni maso. Masabata awiri monga Malawi anamvera deputy minister kapena kuti achiwiri kwa anduna anakaendera ku immigration office ndipo atapita kumeneko anakazionera okha anapita ndi client amene amafuna kukatenga passport ndipo anadandaula kwa ife kuti pali wina amene atengera ndalama yokwanira 200,000 Malawi kwacha ndipo anatenga anyamata immigration angapo ndikuwayika pamodzi ndikumpempha munthu uyu kuti atayesa kumutchula munthu amene anatenga ndalama imeneyo ndipo munthu uyu sanavutika anamutchula ndi mkuluyo ndipo mkulu wa immigration titamufunsanso naye anavomeradi kuti ndalama anatenga momwe malamulo amanenera mnkhani yakatangale munthu yoti tinamutenga tinayitanitsa ndi corruption bureau komanso apolisi ndipo akuchita naye. So tivomere kuti vuto la katangale lilipo. Maofficers aku immigration akuluakulu amene amakhuzidwa ndi nkhani zimenezi zochita issue ma passport ndawayitanitsa ku office kwathu tinakhala nawo pansi ndipo tinayesa kuunguzanguza mitu kuti tipeze njira kuti mwina vuto limeneli tithane nalo ndipo tayika njira zina mwa izo zonesesa kuti katengedwe ka passport aka kasakhale kumavuta ngati mmene kumachitikiramo pakali pano ndipo kuti anthu azitha kuchita apply apasidwe mwayo umachita apply online akachita apply online komanso akabwera ku immigration office kuja akawatenga ma biometrics kutenga zala zawo zija akamaliza tiyesese ma passport amene akuti tizitha kuwatulutsa pasanathe masiku 10 komanso ngati mpezeke kuti masiku 10 adusa tawapempha akuluakulu amene amayang'anira kumeneko kuti azitha azipita mu system uja fa zimaonesa kuti passport anachita apply siku lakuti pakali pano mwina patha masabata mwina awiri kapena masabata atatu ngati patha masabata atatu akuluakulu azitha kumafunsa kuti zimene zachitika chifukwa chani ndipo maofisa amene ali responsible yo azimutenga kuti aziyankha ngati pali zina zofuna kuyankha. So ndondomeko zimene ndikukhulupirira kuti zitithandizira ku immigration kuti anthu ambiri amene akufuna mapassport azitenga mosavuta. Koposa ponse china chimene tawapempha kwambiri amalawi nchonera kuti ngati wina atawapempha kuti apereke ndalama azichita report kuyambira kwathu kunduna komanso akuluakulu ku immigration ndi kwina kulikonse amene anayikidwa anthu ngati ku anti-corruption bureau komanso ku polisi azikatha kumadandaula kuti wakuti wandipempha kuti ndipereke ndalama ndipo ife kunduna kwathu taneneratu poyera kuti sitizayika wina lese kumbuyo chifukwa tifuna mkhalidwe umenewu kuti ute maunduna madepartment onse amunduna wathu. Tili ku nkhani yomweyo mukuchita chani kunduna wanu nkhani yokhudzana ndi ma illegal immigrants kukuoneka kuti kumalawi kuno kuliporasi kwambiri kumene anthu amaoneka kuti amangolowa mwachisawawa madongosolo ena alibe ma work permit angolowetsana chisawawa mukuchita chani kuonetsetsa kuti ifeyo maboda athu ndotetezedwa komanso anthu amene akulowa mdziko muno ali ndi mapepala oyenerera. Vuto la limeneli la business yogulisa wanthu imene pachizungu amati human trafficking ikuoneka kuti ikukula kwambiri kuno ku Malawi. Vuto lake ndionena kuti dziko likakhala kuti likuchulukisa mkhalidwe umenewu limakhuzanso chitetezo cha maiko ena. Mugwirizana nane kuti pali maiko ena ngati aku America akhala kukhwimitsa fundo zawo za mdziko mwawo
kukhwimisa fundo kumene kumatengeranso kuti ife a Malawi kunkhani yathu achitetezo makamaka kunkhani ya mapassport ndi mwina monse timachita polandira anthu amene amabwera mdziko muno tikuyendesa bwanji komanso mapassport athu tikupereka kwa anthu otani. So limene ndiye vuto limene kunduna kwathu limene takumana nalo, koma panopo chimene tachita kwambiri ndi kuonesesa kuti amene amachita issue mavisa, chifukwa mavisa amene wazikuoneka ngati kuti ambiri amatha kungopempha kuti ndifuna kukacheza ku Malawi. Kocheza ku Malawi komweko matulukidwe ake samadziwika kuti kodi munthu anatuluka liti. Komanso tindichikhulupirira kuti munthu akati akucheza ku Malawi ndiye kuti amakhala ndi host. Ndiye host iyo panopo tinagwirizana kunduna kwathu titawaitana akuluakulu ku immigration kuti atachita backtrack kuti kodi anthu amene amakonda kwambiri kuyitanisa alendo, chifukwa maiko ake amene nkhani ziwe zikumakulira kwambiri ndi maiko ochoka ku Pakistan, Bangladesh, maiko amene wanda amene akuvuta ndi nkhani ya human trafficking. Posachitapo mpano tamvanso kuti dziko la Ethiopia nalonso atidandaulira kuti kwawo kukhanga ti business imene yogulisa anthu ikupita patsogolo. Posachitapo mpatikati kusainiana agreement kuti tithe kutsesa nkhalidwe menewo. So kunduna kwathu chimene kuchita kupita patsogolo ndikuonesesa kuti onse amene akukhala akumachita host anthu ochokera ku Bangladesh ndi ku Pakistan tawachita follow up kuti kodi anthu amene anabwerawa anatuluka bwanji mdziko muno. Chifukwa chimene chikumachitika amabwera ngati Malawi kodusira, komano pochoka kodusirako kumene amapita after kudusa mdziko mwathu muno sikumadziwika. Ndiye chimene chikutipasa chidwi kwambiri kuti tidziwe. Wiki yapitayi kwagwidwa ma Pakistani okwanira 20 akufuna kuoloka mdziko la Malawi kupita ku Zambia. Anagwidwa pa border apo amene tinawo kundende tikuwatsatira, komanso ndiye munthu amene anawatenga kuno ku Malawi tikuitsatira. So tikukhwimisa kwambiri chitetezo makamaka chionesesa kuti mavisa athu akupita kwa anthu oyenerera, komanso ngakhale anthu amene akupempha kuti mwina kandi ngakhale mavisa ozagwira ntchito kuno ku Malawi asatire malamulo, chifukwa kampani iliyonse imene yabwera kuzachita ma business muno Malawi imapasidwa limit kuti limit yanu yoti anthu amene ochokera kunja angagwire mu kampani wanu ndi awa. Ngati angathe kuchita exceed amenewo ndiye kuti akuphwanya malamulo. Posachitapo mpano anyamata immigration akhala kuyendera makampani ambirimbiri ndi cholinga choti asatire anthu amene abwera kuno mwina amene anatenga mavisa koma mavisa awo akudusira limit imene aboma anawapasa. Chifukwa anthuwa akuti peranso ufulu ife ngati Malawi. Ngati unduna tiyeneranso kuteteza Malawi kuti Amalawi nawonso apeze mwayi wa ntchito. Tisalolere kuti zintchito zimene akanatha kugwira Malawi akhala kugwira anthu akuchokera kunja. Anthu akunja abwere atithandizire mu zintchito zikulu zimene afa Malawi tingathe kulephera kuzigwira. Koma asabwere kuno kuzagwira ntchito ya mashop, asabwere kuno kuzagwira ntchito yonena kuti wina aliyense atakuyigwira. So ngati kunduna tikulimbikisa zimenezi tikati kumayendera ma business premises ambirimbiri kuchita fish out. Komanso ngakhale wina amene anapasidwa visa, chifukwa visa imakhala chinthu cha boma. So ngakhale munthu anapasidwa visa tini mphamvu ndithu yochita revoke visa imeneyo munthu ujaso ndikuntumiza kwawo kumapita. So posachitapo mpano tikhala tikupanga ma sweeping exercise kuonesesa kuti anthu amene ali mdziko muno ndi okhawo amene ayenera kukhala mosatira malamulo athu a dziko lino la Malawi. Ndiye anduna pano tofalimbiranepo nkhani yokhudzana ndi tinaona pakati pa munachititsa msonkhano watu ankhani panali inu komanso unduna ona za malo kuphatikizaso unduna ona za local government. Nkhani imene inamanga nthenje pamenepo inali yokhudzana ndi kutenga malo mokhala ngati molanda. Ntchito imeneyo kunduna kwanu muli nayo pati? Zonadi tikuona kuti chimene chikuchitika kwambiri Malawi makamaka muno mtawuni, komanso mizi zina zikuchitika ngakhale mafumu nawonso akuchita nawo zimenezo. Tikuona kuti anthu amene anatenga malo mosatira malamulo pakubwera anthu ena chifukwa choti avala mwina makaka achipani kapena mphamvu kugwisa mphamvu zosayenera akupita kumakalanda malo amene acha. Tinalandirapo madandaulo angapo muno mulilongwe kuti dandaulira kuti munthu amene anali malo ake mapepala ake ali nawo lizi bwinobwino ena abwera akatenga malo acha. Imene ndi ntchito ina imene tikuyigwira pakali pano ife akunduna wachitetezo komanso unduna wa lands komanso anzathu aku local government poti ndi muno mtawuni. Pakali pano tinene kuti anthu ambiri abwera apereka maripoti, apereka umboni wa ownership ya malo osiyanasiyana komanso ndi dandaulo ndi nkhawa zawo zimene ali nazo anthu amene apita kukalanda malo amenewo.
angapo aitanidwa because nkhani imeneyi monga mukudziwa ya malo ambiri imakhuzira kwambiri ku lands. Kwa ife achitetezo chimene tikupanga kwambiri ndikuyesesa kuti anthu akamapita kumalo kumene kuja ngati akufuna chitetezo chokwanira tikugwira nawo ntchito limodzi. Komanso ngati pali dandaulo lomveka bwinobwino lofuna kuti apolisi abwerepo, apolisinso akubwera kuzatenga kumbali yawo. Ngati ku polisi kwathu tikulandapo makesi opitirira 10 amene akufufuzidwa, ndipo posera mpano mukugwirizana ndi azathu akulanzi tipita nawo patsogolo. Kwa iwo achipani amene anatenga malo kwa anthu amenewa achosedwa ndi malo abwezeredwa kwa ino wake. So zimene takati kupanga ndipo ndipezerepo mwayi opempha Malawi konse kumene ali kandi amuno mtown ngakhale akumidzi amene akuona kuti ali ndi malo ndipo ali ndi mapepala awo oyenerera bwinobwino kuti abwere asapereke madandaulo awo. Akhoza kubwera kukachita maripoti ku polisi, akhoza kupita kukadandaula so kwa ina kamene amaona nkhani za malo aku local government. Ndipo ngati muli akulanzi komanso ngati muli mtown ali ndi ufulu opita kukadandaula kwa local government, ndipo tizawapasa chithandizo ndi chitetezo choyenera. Ndiye ndona mwakambapo tu nkhani yopatsa chidwi kwambiri iyi yogwiritsa ntchito chipani. Ma department onse amene ali pansi pa unduna wanu ndi kumene kumapezeka kuti anthu mwina achipani amatha kugwiritsa ntchito mphamvu kono kuti ine ndachokera ku chipani chakuti mundithandizire anthu awa kwa ndi ku NRB kandi ku immigration ndi ku polisi komwe. Mukuchita chani potetezera kuti pakhale separation ya zinthuzi za ku chipani zikhale za ku chipani komanso kuma department ngati awawa za chitetezoso kukhalenso ulemu wake kapena authority yake yoyenerera? Poyamba paja ndinatero kuti tidachita mkumano wa akuluakulu ama department onse akunduna kwathu, aku polisi, aku immigration, ku prison, NRB kumene mwatchulako. Ndipo china chimene tinawauza ndi kuwauza malire amene ife tili nawo ngati nduna malinga ndi ma department iwo kuti ife ntchito imene timagwira kwambiri ndi timati oversight policy direction ya maundunawo komanso ndi ma interest a boma ngati boma kuti boma la DPP ma interest akali ndotani. So tinawasimikiziranso nthawi imeneyo kuti iwowo ngati ma professionals ndotetezedwa. Ngati wina atabwera ndikuwauza kuti ndatumidwa kapena ndine wachipani ndikufuna kuti mundipangire chakuti tinawuza kuti nthawi yomweyo azichita ripoti kwa anduna ndipo ife tizawathandiza. Asalolere kuti wina wake angobwera. Ngati nduna ine yapeza mavuto tinawawuzanso kuti ngati yapeza mavuto izikhayo masuka kuimbira nduna inzake kusiyana ndi kuti izikayankhula ndi ma officers amene ali panjira. Ndipo ndikukhulupirira kuti zimene zichitika. Pali madandaulo amene amakhala kudandaula anthu mbuyomu, anthu kuyenda magalimoto opanda ma number plate, zimene zasimikizira traffic kuti azigwira ndipo azimanga. Andi ambiri kwa iyo amene ayisirapo kundimbira ne phone ndimawuza nthawi zonse kunena kuti asilikali amene ali pansewo tawatuma ndife kuti apita akagwire ntchito. Sichingakhale chinthu choyeneranso kuti ndiwauze kuti akusiyeni, ndikatero ndi kuti inenso ndikulakwira malamulo anga. So ndikusimikizireni kuti ntchitidwe umenewu ngati anthu mwina anasalira kuti afuna azichitabe ndikhulupirira kuti ntchitidwe umenewu ukhala ukuta. Ndipo ndiwasimikizire onse kugwira ntchito munduna wathu kuti ndi otetezedwa, asalolere kuopsezedwa ndi wina aliyense muzina la chipani. Mukuonera program ya MBC Exclusive, ndipo mu program imene lero tikucheza ndi Honorable Peter Mukhito, nduna yoona za chitetezo cha mdziko. Program imeneyi tikukupatsirani kuchokera kuno ku Mozi Resorts komwe kuli President Hotel komanso B. Sanapite ku nkhani za polisi. Timafuna kuti tibwererenso mbuyo pang'ono nkhani za ku immigration. Tinamva pakati apo kuti panali ma passport ena amati akafika mu airport mwina akati apange scan zimakanika. Chinachitika ndi ma passport amene acha ndi chani? Ndizonadi mbuyo muvuto limene tinali nawo. Chimene chinachitika kwa chachikulu ndichonena kuti pa nthawi imene system ya Technobrain anati inachidwa attack because ifeyo ngati akunduna mpaka pano timanena be kuti it is alleged mu chizungu. In fact ngakhale pano nalowa mu office imene mu report yake mpaka pano sinaione kuti kodi attack imene anali yotani. Ndi nthawi imene system ya Technobrain imene imayenda bwinobwino itachidwa attack, aboma pa nthawi imeneyo anayesera kupeza kampani ina imene amati Itech iyo ndi kampani ya muno Malawi imene anzathu anaona kuti mwina iyo athandiza. Komano chimene chinachitika chinali chonena kuti Itech iwo amatenga ma booklets amene anachita issue a nthawi ya Technobrain. Now amatenga ma booklet amenewa ndikupita ndikumakachitisa print ku India as new passports mu system yawo ya Itech.
zimenezi zinapangisa kuti timati kapena kugwirizana kwa mabooklets ndi system kukhale kosemphana, chimene chimapangisanso kuti mapassport amenewa mukawatenga kupita nawo kuti mupite nawo ngati ma airport amakanika kudusa. Poyamba mwina ndilongosole kuti passport chimene chimachitika chonena kuti mumakhala chimene timati chip, chimene chimasunga information iliyonse ya munthu. Ngati inu madam kumbukani ndiye kuti dzina lanu, ma details anu onse amakhala mmene muja, ndipo akachita swipe ndiye kuti information imene yakubwera. Nawo chimene chimachitika ma passport amenewa ndiye kuti akachita swipe amakanika kuti apereke information imene ija. Ndipo zimenezi zinapangisa anthu ena amangidwapo ku Europe uku, komanso ngakhale pa OR Tambo pa South Africa zakhala kukanika ndithu kudusa. Ndi chifukwa chake tinapeza vuto limeneli kuti quality imene anayipeza as a temporal measure ku ma passport amene amachidwa issue poyamba a Technobrain, ndi amene anapangisa kuti vuto limene libwere. Mwina ndi chifukwa cha vuto limene linawapangisa kuti ampeze contractor wina amene mwina ali ndi mbiri yopanga ma passport. Ndifake pa nthawi imene anaganiza kuti awachite contact Madras kuti abwere kuti ambe kuti pangira ma passport amenewa. Ndiye munafotokoza unena kuti kukubwera ma printer amene adzitha kupanga print makopies almost 2000 pa tsiku. Tangotambasulani pang'ono kuti zikutanthauzanji izi. Mmene ndanenera kuti contract ya Madras poyamba anagwirizana kuti apanga upfront payment ya 60%. Cholinga chake chinali chonena kuti Madras abwerese katundu wawo yense mdziko mathu muno azachita install, including system yonse azachita install as an upfront payment. Ndi komabe chifukwa chonena kuti mwina kalipidwe kathu kanali kuvutirako, ndifake anamba kutibweresera. Poyamba anatibweresera ka printer kakang'ono kamene kamachita print ma booklet 500 pa tsiku. Komano chifukwa cha system iyi ndi mmene ife ani wake tinafuna kuti tizitha kuchita print ma passport ambiri pa tsiku. Ndi pamene akubweresano ma passport amenewa tikunena kuti ma heavy duty printers. Ma heavy duty printers amenewa ndi ma printer akuluakulu oti atha kuchita print ma passport 2000 pa tsiku. Ndipo tindichikopya kuti ma printer amenewa akatibweresera ndi kuchita install ku Mzuzu, ku Mangochi, komanso ku Blantyre ndi kuno ku Lilongwe amene tinayo kale. Fa panopo currently ku Lilongwe tikugwisa ntchito printer amene yayikulu. Ndiye ma system amene wa follower ndiye kuti Malawi tizakhala ndi capacity yochita produce ma passport 8000 pa tsiku. Tikatero ndiye kuti backlog ya ma passport imene tinayo titha kuyimaliza pa matsiku ochepa. Komano izinso zitengera kuti ngati kuboma limene lasungiza chidwi kale kuti atilipirire ma booklet amenewa kuti tigule ma booklet okwanira, komanso tikatero tikakhala ma booklet okwanira ndiye kuti titha kugawa ma printing centers ya Mzuzu, Mangochi komanso Blantyre. Tikatero ndiye kuti vuto limeneli tikakhala tikuthana nalo. Komanso ndichikopya kuti ndi support imene boma laonesa kale, ndichikopya kuti pofika March vuto lonse la ma passport ku Malawi kuno tikhala titathana nawo. Tibwere ku nkhani yokhudzana ndi ku polisi. Taona zaka zapitazi kuti kuli madandaulo akulu onena kuti ku polisi professionalism kulibeko, kagwiridwe ka ntchito kalowa pansi. Mwina inuyo mungankhuleko zotani ngati nduna yoona za chitetezo cha mdziko? Ndizoonadi kuti professionalism ku polisiku pakati apa inativutirako. Tayesera kufufuza bwinobwino kuti kodi chinachitisa ndi chani. Komano zikuoneka ngati kuti I think mwina andale anationongeranso ku polisiku, komanso ainiwaka ku polisiku mwina anazipitisa kwambiri kuzigulisa kwambiri ku ndale. Ndi chifukwa chake kumapeto kwake tikuonano kuti zichitochito zake zimapezeka kuti malo moti apolisi akhale kwa anthu zimaoneka kuti timakhala opposite, kuti apolisi amateteza zigawenga. Amalawi ambiri amenyedwa, Amalawi ambiri avulazidwa, ma activist amene kumenyedwa, gula na miwa ndi ena oterowo, pamene apolisi amayang'ana kumbali. Ngati boma tabwerera mbuyo ndipo nafenso ku polisi kutayamba kafukufuku. Chifukwa kanali koyamba Malawi muno chilandire ufulu kuchokera kwa ma British kuti anthu akumuzi apezeke kuti akumayenda ndi zikwanje apolisi akuyang'anira. Ndi kwa ife takasisa kafukufuku internal investigation, tinachita commission yathu ku polisiko imene kuyang'ana zikwanjezi kuti timvesese bwinobwino kuti kodi zikwanje zimene zinayamba bwanji, zinabwera bwanji. Apolisi amene ankalimbikisa nkhani ya zikwanjiwa ndi wati.
kuti tikatero ndiye kuti lamulo ligwira ntchito pa iwo. Chimene tikufuna kwambiri ndichonena kuti anthufe tizisiyanisa chifukwa polisi kwina kulikonse ndi imene imakhala ngati timati window ya executive ya boma. Mmene apolisi amagwirira ntchito yawo limachitanso reflect kuti bomali ndiye kuti seriousness ya bomali yagona apa. Now apolisi ngati a lose professionalism ndikuyamba kutumikira zinthu za ndale kumapeto kwake timapeza kuti amalawi ambiri akuvutika. Mukambirana kwathu tachitanso identify magaps angapo amene tikhupira kuti mwina chachikulu kwambiri ndikuti asilikali wathu tiwabwezereso kuma training institutions kuti tikawakumbuse kuti kodi ma procedures akagwidikatu akapolisi kamakhala kotani. Zimenezi tikuchita komanso kwapasa ma specialized trainings, ma training ngati timati integrity umunthu kuti tikamagwira ntchitoyi tisamangogwira ntchito poti ndino wa polisi. Ntchitoyi timayenera kuti tizigwira kuchokera mkati mwa mtima komanso tizigwira ntchitoyi ngati munthu ndithu osati ngati amene tikuwatumikirawo ngati ndi zirombo. Chinanso chimene tikuchiona kuti chithandize kwambiri mwina mmizimu mukasatira bwinobwino mupeza kuti anthu akumatengera malamulo m'manja mwawo. Munthu akapeza wakuba akuocha. Zimene zimapangisa zimene zinthawi zambiri zimakhala kuti anthu akuti achikhulupiriro ndi apolisi. Ndi tikuyesabe kuwakumbutsa apolisi athuwa kuti ubale wathu ndi anzathu akumizi through ndondomeko ija timati community policing mwinanso tizibwezere muchimake kuti tizitha kuyankhulana tisamatengane ngati adani apolisi ndi ife anthu akumudzi koma tizitha kuyankhulana bwinobwino pakakhazovuta tizikambirana. Komanso tikamagwira ntchito yathu tikachosa ziphuphu pakati pathu pa ife ogwira ntchito ku polisi. Chimenechi chimapasanso chikhulupiriro kwambiri kwa anthu akumudzi kuti ngati tabwera kuzagwira munthu anthu akumudzi amakhala ndi chikhulupiriro kuti munthu uyu akalandira chilango ngati mmene chiyenera malamulo ayenera kunenera. Komano tikachosanso ziphuphu zinthu zimene zimapangisa kuti anthu chikhulupiriro pa ife ogwira ntchito ku polisiko chikhale kuti chikutayika. So amene ndi mavuto amene takhala tikuwaona koma zonsezo tikukonza ndipo ndi chikhulupiriro kuti posachedwa pa zonse zibwereranso mchimake. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.